كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الصلاة чохь صلاة الخوف, кхерам болчу хенан чохь деш долу ламаз дуьйцучу метте хьакхаьчна вай. معناها, хӀинца салатул хауф бохучу оцу ламаз, оцу дешан маьӀна а, والأصل في مشروعيتها, и ламаз дан мегаш хилар а, цуьнан бух буьйцуш долу меттиг ду хӀара. الخوف, кхерам бохуш дерг, ضد الأمن, тешам бохучунна дуьхьал дерг ду. Тешам бохучу дашна дуьхьал дерг кхерам бохург ду. والمقصود, лууш дерг, بصلاة الخوف, кхерам болуш деш долчу ламазах, الصلاة التي, и ламаз ду иза, تؤدى, тӀаккха кхочушдеш, дӀахӀоттош долу ламаз ду иза, في ظروف القتال مع العدو, мостагӀчуьнца тӀом болчу хьелехь, тӀаккха дӀахӀоттош долчу ламазах, тӀаккха кхерам болчу хенахь деш долу ламаз олу цунах. إذ تختص برخص وتسهيلات, хӀунда аьлча и ламаз хьакъаьста цу меттехь Дала елла паргӀатонца а, тӀаккха дайдарца а. لا سيما بالنسبة للجماعة, къаьсттина жамаӀатца иза деш хилча. لا توجد في الصلوات الأخرى, кхечу ламазашкахь доцуш долу. ТӀаккха иштта и дайдар а, и паргӀато а Дала иштта и делла оцу кхерам болуша деш долчу ламазехь. والأصل في مشروعيتها, и оцу ламазана бух, آيات وأحاديث تأتي في بيان حالاتها وكيفيتها. Аяташ ду, пайхамар хьадисаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш шаьш хьадогӀун хила долу оцу ламаза хьелаш а, куьцаш а билгалдеш. حالاتها, цуьнан хьелаш, масалан. لصلاة الخوف حالتان حسب حالة القتال. Кхерам болуш деш долчу ламазана ши хьал ду, тӀеман хьоле хьаьжжина. ТӀаккха ши форма цуьнан бохург ду-кх иза. الحالة الأولى, хьалхара хьал, حالة المرابطة والحراسة. ТӀаккха бусулба эскара гӀаролахь долуш а, тӀаккха юха, тӀаккха кхиболу бусулба нах ларбеш уьш болуш а, иштта болчу хьелехь деш долу ламаз ду. وعدم التحام القتال, тӀом а дӀахӀоьттина боцуш. Делахь мостагӀа герга а волуш, мостагӀчунах, тӀаккха бусулба нах ларлуш болуш, тӀаккха делахь тӀом дӀахӀоьттина, эскарш чучча дагӀаза долчу хенахь долуш долу хьал ду. وفي هذه الحالة, оцу хьолехь, تأخذ الصلاة شكلا معينا, оцу ламазо схьаоьцур ду цхьа билгал долуш долу, цхьа къаьстина долуш долу, тӀаккха куц схьаоьцур ду цо, форма, цхьа определённая форма бохург ду иза. И муха хир ду аьлча, يختلف بعض الشيء عن الصلاة, тӀаккха цхьана декъехь ша башха а хуьлуш ламазах, في صورتها العامة, ша ма-дарра деш долчу ламазах, цхьа жима цунах башха хуьлу иза. بسبب حرص المسلمين على أدائها جماعة, бусулба нах сутара хилар бахьана долуш, и ламаз жамаӀатца дарна. خلف إمامهم الأعظم, тӀаккха шайн коьрта хила волу, воккха хила волчу имаман тӀехь, أو قائدهم الأعلى, я шайн, тӀаккха коьрта хила волуш волу куьйгалхо, главнокомандующий ву-кх иза. أو من ينوب منابه, я цуьнан когаметта хӀуттуш верг а, цунна тӀехь шаьш ламаз деш балахь а, في إدارة القتال, масалан, أو من ينوب, я иза ву иза, ша хӀуттуш хила волу منابه, оцу паччахьан метта, я оцу главнокомандующийчун метта, في إدارة القتال, тӀеман гӀуллакхаш лелоргахь. وقد دل على مشروعيتها, и кхерам тӀебеъча деш долу ламаз, оцунна тӀенисвина, иза иштта дан магар тӀенисвина, في هذه الحالة, оцу хьолехь, قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дашо, أستعيذ بالله, вай пайхамарига ша аьлла: وإذا كنت, хьо хилча, хӀай Мухьаммад, тӀаккха хьо цхьаьна хилча, فيهم, оцу хьайн асхьабашца цхьаьна хьо хилча, мостагӀчунах кхерам болчу, иштта хьал долуша, тӀаккха, فأقمت لهم الصلاة, ахь ламаз а, тӀаккха хьалха хӀоьттина, царна хьалха хӀоьттина ламаз а дича, فلتقم طائفة منهم, царех цхьа тоба хӀуттийла, معك, хьоьца. ТӀаккха цхьана тобано хьоьца ламаз дойла боху хьуна тӀаьхьахӀоьттина. Цхьана тобано. وليأخذوا, хьуна тӀаьхьахӀоьттина йолчу тобано хьаоьцийла, أسلحتهم, шайн герзаш шайгахь дуьтийла цара. فإذا سجدوا, тӀаккха цара сужуд дича, тӀаккха шайн ламаз цара хьоьца цхьа ракаӀат дича, тӀаккха ламаз цара сужуд дича, فليكونوا, тӀаккха и важа тоба хуьлийла, бах, من ورائكم, шуна тӀехьа лаьтташ йолу тоба, тӀаккха шу лардеш, аша и ламаз оцу тобано кхочушдаллалц. ТӀаккха цара и ламаз кхочушдича, оцу тӀехь пайхамар тӀаьхьахӀоьттина лаьтташ йолчу цхьана тобано, ولتأت, тӀаккха и тоба дӀа а яхана, хьала мостагӀчунна дуьхьал хӀуттур ю, тӀаккха и ларош леттина хилла йолуш йолу тоба хьалаеана, хьа а еана, ولتأت طائفة أخرى, тӀаккха и хӀорш ларош диттина йолуш йолу тоба и хьайогӀийла, لم يصلوا, шаьш ламаз даза хилла болу, فليصلوا معك, уьш хьуна тӀехӀитталойла, وليأخذوا حذرهم, ларлойла уьш, وأسلحتهم, шайн герзаш хьаоьцийла цара, шайца цхьаьна, и ламаз шаьш кхочушдаллалц цхьаьна боху, шаьш ламаз тӀехь болчу хенахь. ود الذين كفروا, керстаналла динчу нахана лаьа, لو تغفلون, шу гӀопил хилар, عن أسلحتكم, шайн, тӀаккха герзашха а, وأمتعتكم, шайн, тӀаккха парталашха а, فيميلون عليكم ميلة واحدة, цкъа шуна тӀе а хьовдина, тӀаккха шу дӀалийца. ولا جناح, масалан, шу дайа а, шу хьалийца а, и ду цара дезарг боху, ولا جناح عليكم, шуна тӀехь къа дац, إن كان بكم أذى, тӀаккха шуьца цхьа цатам болуш, цамгар долуш хӀума далахь, من مطر, догӀа бахьана долуш, أو كنتم, я шу хила, مرضى, цомгуша, иза шу хьал хилча, къа дац шуна, أن تضعوا أسلحتكم, аша шайн герзаш охьадахкарх. وخذوا حذركم, ларло шу мостагӀчунах, إن الله, бакъалла а, АллахӀа, أعد, кечйина, للكافرين, керста нахана, عذابا مهينا, сийсаз хилла долуш долу Ӏазап боху. Аятта кхунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца хӀокху тӀехь масал далош, масал далича, къеганна хаза дика кхетар ву хӀокхунах. فإذا سجدوا, абу хӀинца хӀокху юкъа оцу аят цхьадолу дешнашна шархь деш вара. فإذا سجدوا أي أتم الذين معك صلاتهم боху. Хьоьца, масалан, хьоьца ламаз дӀадихкинчу хенахь, хьоьца ламаз дӀадихкина йолчу оцу хьалхара тобано шайн ламаз кхочушдича, فليذهبوا وليحرسوكم, и тоба, тӀаккха и цхьа ракаӀат пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа ракаӀат дича, тӀаккха важа ракаӀат шаьш сиха важа ракаӀат дой, тӀаккха юха и хьал мостагӀчунна дуьхьал и ларван, уьш дӀабоьлху. ТӀаккха цундела боху: «فليذهبوا وليحرسوكم», уьш дӀа а гӀойла, цара шу лардойла, боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха уьш дӀабахча, важа тоба, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха оцу ракаӀатана, хьа а боху, уьш тӀехӀиттало, тӀаккха пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар шозлагӀа ракаӀат хуьлу иза, аттахьи охьахиъча, цо цигахь собар до, хьала а гӀовтий, юха шайн шозлагӀа ракаӀат тӀе а дой, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цаьрца салам делла. Шина а тобано пайхамарца цхьаьна жамаӀатца ламаз дар нислуш. Иштта ду цуьнан хӀо хьадуьйцуш долу сурт. ТӀаккха فيميلون فيحملون, шуна тӀехьовдар бу боху ду-кх иза, тӀелетар бу уьш, нападение йийр ю боху. ТӀаккха جنح бохуш дерг حرج, тӀаккха гатто, وإثم къа а боху маьӀна ду. ولهذه الصورة التي ذكرتها الآية, хӀинца окху аято хьахийна долуш долу хӀара сурт, لصلاة الخوف, тӀаккха кхерам тӀебеъча деш долу ламазна, كيفيتان, ши куц ду. بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم, и билгалдина Делан Элчано, بفعله, шен балхаца. تختلفان, шаьш и башха а долуш, тӀаккха, بحسب اختلاف موقع العدو, мостагӀчун цуьнан позицига хьаьжжина, и ламаз а башха хуьлуш ду. موقع العدو من المسلمين, бусалба нахана оцу мостагӀчун позицеш мичахь ю хьаьжжина башха хуьлуш ду оцу ламазан куц боху. وكونه في جهة القبلة، тӀаккха بحسب اختلاف موقع العدو من المسلمين. ТӀаккха وكونه في جهة القبلة أم في غير جهتها. Масалан, и мостагӀа къилба долчу агӀор валахь, шен цхьа хьал ду цуьнан, къилба доцчу кхечу агӀор и валахь а, важа хьал ду цуьнан. الكيفية الأولى, хьалхара хьал, وهي عندما يكون العدو. Иза маца ду аьлча, وهي, иза عندما يكون العدو, мостагӀа волчу хенахь ду, رابذا, ша бух хиъна, في جهة القبلة, къилба долчу агӀорхьа. والقتال غير ملتحم, тӀом дӀахӀоьттина а боцуш. فإذا أراد الجنود, эскарна лиъча, бусалба эскарна лиъча, أن يصلوا, шаьш ламаз дан, جماعة, жамаӀатца, ولم يرغبوا, царна лаа а ца лаахь, أن يجزئوا صلاتهم, шайн ламаз, тӀаккха шин декъе декъа, إلى عدة جماعات, масалан, масийтта жамаӀат хилийта царна ца лаахь, تحقيقا, шаьш кхачарна дуьхьа, тӀаккха لفضيلة الجماعة الواحدة الكبرى, йоккха цхьана жамаӀатца дӀа а хӀоьттина дина долчу ламазан оцу дозалле, оцу сийлалле кхача уьш лууш балахь. فليرتبهم إمامهم, церан имамо уьш дӀахӀиттабойла, صفين, ши могӀа, أو أربعا, я биъ могӀа, أو أكثر, я кхин а дукха а, церан дукхалле хьаьжжина. ويصلي بهم, цо цаьрца ламаз дойла боху. فإذا سجد, масалан, имам сужуде вахча, فليسجد معه الصف الذي يليه. Оцу имаман гергахь болуш болу могӀа цуьнца сужуде гӀур бу, فقط, изза, только бохург ду иза. إن كان المصلون صفين, ламаз деш берш ши могӀа балахь, оцу имаман тӀехь лаьцна ши могӀа балахь. أو الصفان اللذان يليانه, я оцу имаман тӀехь лаьцна болу ши могӀа сужудне гӀур бу, إن كانوا أربعة صفوف, уьш биъ могӀа балахь. وهكذا, иштта. وليقف الباقون, масалан, и хьалхара оцу имаман гергахь болуш болу цхьа могӀа или ши могӀа уьш сужудне бахча, и тӀехь болуш болчу цхьана могӀо я шина могӀано уьш соцур бу, يحرسون إخوانهم, шайн вежарий ларбеш, من حركة غادرة, тӀаккха тешнабехке хилла йолуш болу тӀелетарх, тӀаккха тешнабехке долу нападение, оцу внезапное нападение ярах шайн вежарий ларбеш совцур бу, и тӀехь лаьтташ болу цхьа могӀа я ши могӀа, أو نحوها, я и санна оцу тешнабехк тайпа оцу мостагӀчуьнгара хьахуьлуш долчу хӀуманах уьш ларбеш. فإذا قام ومن سجد معه. ТӀаккха и имам хьалавеача, я цу юха цул тӀаьхьа цу имамца суждане баханарш, и хьалхара могӀа я хьалхара ши могӀа хьалабаьхкича, дӀахӀиттича, سجد الباقون, хьалха уьш ларъеш литтинарш уьш, тӀаккха сужуде гӀуьйр бу. ولحقوا إمامهم, шайн сужуд дина юха хьалабаьхкина имаман тӀехь кхуьур бу уьш, في قيام الركعة الثانية, шолгӀачу ракаӀатехь и имам лаьтташ волуш. فإذا سجد الإمام, юха и имам суждане вахча, للركعة الثانية, шолгӀачу ракаӀатна, تبعه, цунна тӀаьхьабовзар бу, من تخلف في الأولى, хьалха и имам рукуӀе а, сужуде а ваханчу хенахь, уьш ларош литтан болуш болу тӀаьхьара могӀа, уьш хӀокху шолгӀачу ракаӀатехь имам рукуӀе вахча, тӀаккха цул тӀаьхьа сужуде вахча, оцунца сужуде хӀара тӀаьхьа леттан хила болуш болу, ларош литтан хила болуш болу, иш, и могӀа цуьнца цхьаьна сужуде гӀуьйр бу боху. وتخلف المتبعون له إذ ذاك. Хьалхарчу ракаӀатехь иза сужуде вахча цуьнца цхьаьна сужуде бахана хила болуш болу и хьалхара могӀа тӀаьхьа соцур бу хӀорш ларбеш. ثم يتلاحق الجميع في جلوس التشهد. Цул тӀаьхьа и хьалхара могӀа, и имам сужуд дина, юха шен ташаххудан охьахиъча, и хьалхарнарш шайн сужда а дина, юха оцу ташаххудехь охьахиъна волчу меттехь цунна тӀаьхьакхуьур бу уьш, ويسلمون جميعا, массара а юха цул тӀаьхьа имамца цхьаьна салам лур ду цара. وهذه الكيفية, тӀаккха и куц, и кеп оцу ламазна, هي التي صلى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم, иза ю-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ламаз дина, في غزوة من غزواته, шен гӀазоташах цхьана гӀазотахь. وهي غزوة عسفان, Ӏусфан олуш долчу гӀазотахь цо иштта ламаз дина, цуьнан кеп ю иза. فكانت سنة, тӀаккха цул тӀаьхьа иштта и ламаз дар суннат ду-кх, في كل حالة تشبهها, оцу хьолах тарлуш мел долчу хьолехь суннат ду иза боху. روى البخاري, дийцина, عن ابن عباس رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, قال, цо элира: قام النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀахӀоьттира аьлла, وقام الناس معه, нах а цуьнца дӀахӀиттира, цунна тӀехь ламазан бохург ду и. فكبر, такбиратул ихьрам дина ламаз дӀадихкира цо, وكبروا معه, оцу наха а пайхамарна тӀехь ламаз дӀадихкира. وركع ناس منهم ثم سجد وسجدوا معه. وركع ناس منهم ثم سجد وسجدوا معه، ثم قام للثانية فقام الذين سجدوا وحرسوا لإخوانهم. وركع ناس منهم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀе вахча, оцу тӀехь дӀахӀиттина лаьттачарех цхьа тоба пайхамарна тӀехь рукуӀе ягӀара, ثم سجد, цул тӀаьхьа пайхамар суждане вахара, وسجدوا معه, цуьнца цхьаьна сужда дира боху. ثم قام للثانية, шолгӀачу ракаӀатан пайхамар хьалагӀаьттинчу хенахь, فقام الذين سجدوا, тӀаккха цуьнца хьалха сужда динарш цу пайхамарна тӀехь юха хьалагӀиттира, وحرسوا لإخوانهم, и шаьш сужданехь болуш хенахь, шаьш ларош литтинарш уьш ларйира цара. وأتت الطائفة الأخرى, и важа тоба хьа а йиъна, тӀаккха уьш ларош литтина тобано, فركعوا, цара рукуӀ дира, وسجدوا معه, тӀаккха оцу пайхамарца цхьаьна, тӀаккха шозлагӀа, оцу пайхамар шозлагӀа ракаӀат, оцу вокхеран хьалхара ракаӀат хилла уьш ларош литтинчеран. Цара цу пайхамарца цхьаьна сужда дира, والناس كلهم في صلاة, тӀаккха и берриш цхьаьна ламазехь бара, ولكن يحرس بعضهم بعضا, вовшах лара а беш, иштта ламаз дира цара аьлла. Иза хьалхара куц дара укхо дийцина оцу ламазе. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь вай, Дала цу хене дахахь, тӀейогӀучу заман чохь цуьнан шозлагӀа долуш долу, тӀаккха куц дуьйцуш дӀадуьйшур ду вай. Дала къинхетам бойла вайх, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀе нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.